Nyob zoo, hnub no kuv yuav los qhia peb txog paj ntaub mos na, qhia txog cov paj ntaub uas quab nyuj ntawm no yom. Tam sim no kuv txo ob tug quab nyuj no tas lawm no ces kuv ho yuav los txo tus kab cua nab ntev ntev ntawm no. Kuv yuav qhia hais tias txo tus kab cua nab ntev ntev ntawm no yuav txo li cas thiaj sai thiab thiaj yooj yim no na. Kuv qhia rau tsoom phooj ywg los tias tsoom viv ncaus nej txhua leej txhua tus paub hais tias peb txo paj ntaub mos ntawm no no mas nws muaj ib vib thim yooj yooj yim ib yam li no yom. Thaum kuv tsis tau txawj no mas kuv tseem yuav hno, tseem muab hau txiab hno ib qho, hno ib qho, ib qho, ib qho ib yam li no. Tseem muab hno kom ua cov qhov ib yam no mus tshab rau tim no ces kuv mam li los txo tim no mus rau tim no, nws qeeb qeeb rau yus yom. Yog li ntawd kuv qhia hnub no, kuv nkag siab lawm hnub no kuv los qhia ib vib thim yooj yooj yim li kuv niaj hnub tho pub rau peb tsoom niam tsev los yog tias tsoom viv ncaus uas nej nyiam xaws paj ntaub mos ib yam li kuv thiab yom. Hnub no kuv qhia vib thim yooj yooj yim xws li hais tias koj yuav tsum tho, koj tsis txhob tho ib yam pas tas kuv qhia lawm, tho ib yam ntawd mas nws qeeb qeeb yom. Yog li ntawd hnub no kuv qhia koj tho yooj yooj yim tias koj yuav tsum tho nyob rau qhov hauv plawv hauv no mus ntej yom. Koj tho nyob rau qhov hauv plawv hauv no mus ntej na. Koj ntsuas kom txaus rau koj, zoo rau koj xaws xwb na. Ces koj tho yam no na, kuv yuav maj mam qhia rau nej yom. Yog li kuv tho kuv xwb mas kuv yuav tho ceev ceev, tiam sis kuv yuav maj mam qhia rau nej. Koj maj mam tho yam no yom, koj maj mam tho no, maj mam tho na, maj mam tho mus kom ua sab rau sab tim ces koj mam los tho sab tim no. Koj tho sab tim tag koj mam los tho sab tim no na. Koj tho tau ib yam li no lawm no ces koj nyiam txoj kab hlaws kab me kab loj li cas koj mam li mus txo nyob rau ntawm lub kaum ntawm no yom. Koj mam txo nyob rau ntawm lub kaum ntawd. Zoo ib yam li kuv no mas kuv ho nyiam uas txo hlaws tsawv na kuv na. Paj ntaub mos ntawm no kev txo paj ntaub los kuj yooj yooj yim xwb thiab yom, ib txhia nej kuj tsis tau nkag siab txo, txhia nej kuj tseem tsis tau paub txo thiab yom. Ib txhia nej kuj ho twb ho paub dua kuv lawm thiab los nej ho txhob xav li cas thiab kuj ho sib qhia mus lawm yav tom ntej yom. Kuv tsuas qhia rau cov uas tsis tau txawj. Nej txo ces nej txo ib yam no xwb, kev txo paj ntaub yom. Kev txo paj ntaub ces txo yooj yooj yim ib yam li no xwb. Nco ntsoov hais tias koj tho hauv lub plawv hauv no mus ua ntej yom. Tho hauv lub plawv hauv no mus ua ntej. Koj tho ib sab tag koj mam los tho ib sab. Koj yuav tsum maj mam cev txiab zoo thiaj li tsis txiav nyob rau cov daim ntaub txhais sab hauv na. Kev txo paj ntaub mos ces nws yooj yooj yim ib yam li no xwb yom. Ib yam no xwb ces mus xaws tau lawm na yom. Mus xaws tau lawm, leej twg yog tias tsis tau txawj no los kuj ho xyaum mus kawm thiab xyaum mus coj mus siv yom, coj mus tho yam kuv tho no nws yuav yooj yim thiab nws yuav sai dua. Thiab qhov koj xav kom koj xaws tau ceev, tau sai, tau qig xe, koj yuav tsum tho ntau ntau txoj kab yam li kuv no na, kuv tho plaub txoj kab nkaus na. Pas tas kuv twb tho ob txoj lawm, kuv tho ib txoj nram no thiab txoj tom no thiab yom, kuv tho plaub txoj. Nyob rau li nag hmo ces kuv twb tho plaub txoj lawm yom, kuv tho plaub txoj plaub lub no lawm na. Zoo ib yam li no no mas koj txhob, zoo ib yam tias nws sib sib ze ib yam li no no mas koj txhob tho na, zoo ib yam yog tias cov tus quab nyuj tom no no ces koj tho. Nag hmo kuv tho ces kuv tho tus ib yam no ces kuv tho tus quab nyuj no thiab tus quab nyuj no thiab tus no thiab tus quab nyuj nram no. Ces tab sis thaum koj xaws plaub tug quab nyuj no tag lawm no ces yog koj tho lub ntsuab ces koj tho lub ntsuab thiab ob tug ntsuab los yog tias ib tug nram no ua ntej koj mam li los tho ob tug ces sib sib ze ib yam li no ces koj tho ib tug tseg ib tug na, koj xaws lawv tus cua nab no tag koj mam li los tho tus pem ntej zog no thiaj li tsis ua rau nws txav los tias xov ntaub thiaj tsis txoom peb thiaj yuav xaws tau zoo nkauj, txoj kab nrhiav thiaj yuav zoo nkauj na. Tsoom viv ncaus nej tho ib yam li kuv tho no ces yog tias nej kos haum lawm ces nej tho ib yam kuv tho no ces txoj kab nrhiav nws zoo zoo nkauj ib yam li kuv tho no nws ho haum nws tsis zij no yom, ces nws zoo zoo nkauj na. Yog tias leej twg ho tsis tau txawj no los kuj ho xyaum mus yom. Hnub no kuv xaws cov xub no ces kuv xaws cov uas tho ua quab nyuj los tias kab cua nab no ces kuv yuav qhia cov uas tho kab cua nab no rau peb saib yom. Nyob rau tom ntej no kuv tseem yuav xaws paj ntaub no ntau mus na, tseem yuav xaws paj ntaub no ntau mus ces kuv mam los qhia vib thim tshiab rau peb dua yav tom ntej. Nco ntsoov hais tias pab kom like kom share tias kom tiv tam pub rau kuv ua dej siab rau kuv qhia paj ntaub mos lawm yav tom ntej yom. Kuv kuj yuav tso ntau tsav ntau yam nyob rau kuv tshooj YouTube no. Kuv yuav tso suab qeej Hmoob, suab raj, suab ncas thiab kuj yuav tso uas tham ma xaj, tso ntau tsav ntau yam nyob rau hauv kuv tshooj YouTube no. Leej twg yog tias ho nyiam thiab no los kuj los caum saib caum tiv tam saib kuv tshooj YouTube mus lawm yav tom ntej thiab na.